بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا. Aziya Mer 29 tarík, 2024. Añí onorár bái, onorár fua Nasrullah. Añár torfóttun fura koumoré, fura braderire, lidar ókkolore, koumolla fikir goredde báiyain ókkol, hás gorí inoré, ar Arkanor bútore bairor mozlum ókkolore, assalamu alaikum wa rahmatullah. Aziya añí añár ek waissán, abassán hás gorí tinnó maincóre mukátib gorí borir añí, añí tinnó maincóre koumor hás goríbolla tará ze kissú asás ókkol, ze kissú malumata ókkol koumolla zurail, zedún tonzim accíl ér bútore morkazi kirdar ada goijjíl de manúicor bútore hás gorí duwá manúic, éntu abar tinnó óiye. Ek nombor, janab Doktor Yunus sáb, dui nombor, janab Mastor Edvoket Nurul Islam sáb, tin nombor, añár bái Mastor Ayub sáb. Añí onorá tiní zonoré mukátib gorí aziya kilippan borir. Acá gorí onorá añár kilippan cúndor gorí fúniba, ar honó búl óile maf gorí diba buli. Ar oinno honó báiye ende zodi fúnot dóite gile kilippan añár e hozara tiní zonor foijjonto foóñsai dibálla cesta goríban. Hotá óilde báiyain murubbi ókkol, duniyair mazé ze koumor neta nái, e koumor honó monzil nái. Duniyair mazé ze koume neta nosine, duniyair mazé ze koume nizor rahbar nosine, e koume monzil nofa. Monzil faibálla rahbar lage, garí salaibálla draibar lage. Zeén ekkán garí draibar sára nosole, yíaiyó honó ekkán monzil faito mone hoilé, monzile moksód foijjonto zaito mone hoilé, te onoráttun endilla uggúa rehbar, kaed, lidarore muntu rakíyore age sola foribó. Añí hás gorí onorá tiní zonoré intehái muaddobana aroz gorír, Allar waste koumor e muckil hálotor mazé 84 óite, yar age óite onorá koumolla buli hátiyar dóijjo de manúic, koumoré zulum nijjatonottú nelaibálla, azadir ikká aníbálla buli hátiyar dóijjo de manúic, onorá Allar waste afosor ektelafátore félai di, ek ói zon goi. Añí onorár hañsé bicí át dóri, onorár fañi dóriyore, añí onorár hañsé foót dóri, átot dóriyore añí dorhás gorír. Ek októr mazé zodi onorá koumoré félai don dóito gile, zar zar bote tete zodi ekzon loi ekzon zati kissú hotá loi no bone de yíanor karone dure zargói dóito gile, ó bazi ókkol, Arkan sorzominor mazé Rohingya hoó de musolman íbar wujud no táibo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam moidane Bodoror mazé 313 zonoré moidanot loi zai baade hoil de, "Ya Allah, añí ainní de ze kissú toiyari goijjí manúic iín, iín furai zaile goi din furai zaibó goi." Te Allah taala, "Wa anzalna junudan lam tarawha", Allah taala Kuran Corifor mazé, muktalif gazuwator mazé, Hunainor mazé, endilla Bodoror mazé asmanottú firista lamaiyóre musolmanoré modot goijjé Allah taalaye, imandar ókkolore. Lekin Allar nobiye Bodoror mazé sorbocco mehénot ziín accíl, iínoré muntu rakíyore Allar hañsé moidane zai dua goijjé de, "Ya Allah, añí manúic iín toiyar gorí faijjí de." Ya Arkanor mazé ze foristiti cúru óiye, ze obosta cúru óiye, óite fare añáráttu e manúic íne Allah Arkan sorzominor mazé Islamoré baki rakíbolla buli Rohingya zati ba añáráttu dorhar en hoibolla to manúic no táibo fán lager. Onorá Allar waste zati ektelafat ókkolore félai di, onorá moidanot lamibálla beggín ek on, incá Allah fura zati onoráre juan ókkol dibo. Fura onoráttu dóri dóri, duñrai duñrai, bañdí bañdí, fúiccá fúiccá thiañ di diyóre manúic luwa no foribó, incáallah. Fura zatiye onoráre zuan dibó, fura zatiye onorár nizor lokto zigor ókkol onoráre dibó, nizor báiyain, bóinain ókkole nizor báiyaindóre dibó, nizor maa ókkole nizor fuaindóre dibó. Lekin onorá zodi ettefak ettehad no gorí afosor mazé koumor muntu ekkán mozbut platform no rakíyore zar zar bote tete goródde óite gile e woktor mazé koum bibrantir cíkar óibo, koum agor moton hodún ocántir cíkar óiyore onoráre koume obiccáci gorí ki hoibó, añára fuain no diyum, tuáñra añárar fuain besór. Toi yíanolla bóli onorá Allar waste, onorá ek óiyore ekkán resolution bair gorón, añára beggín aziya óite Allar waste e Rohingya zatire, Islamore, Allar dinore Arkan sorzominot basaibálla bóli añára ek óiyi, añárar bútore ar honó ektelafat nái. En hoiyóre onorá soón, onoráre incáallah añárar maa boin ókkole háli no firaibó, onoráre zuan ókkol dibó. Lekin onorá zodi honó ekkán hotá sára duñrai duñrai bilamma kura dóroban, cíyari kura dóroban fuain dórile, tóile yíanor mazé maincór dilor mazé ocánti aibó, ar fuain ín uçé bútore zaile endilla monozuk diyóre himmot bahádurir sáte no tíaibó. Etólla onorá Allar waste, ze nam diba do, añáttu tonzimor nam no lager, ze nam diba do, incáallah añára faham goríyum, añárattúno fuain asé, añára alhamdulillah añára fuain diyum, aró oinno oinno maincóttúno añára hoóite óile diyum, lekin onorá Allar waste ekón añí onorár foót dóri hoóidde, añí fura zatir torfóttu onorár foót dórir, onorár muntu hát zuri hoóidde, Allar waste onorá zati ektelafatre félai di, afosor nahamahangire félai di, onorá ek ói zon goi. Añí ze ayattú telawot goijjí, e ayat íbar mazé Allah taala ahérir mazé hoiyé de, "إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما." Tuáñra zodi tuáñrar uore jihad foroz ónor foreyó zodi no nelódde óite gile, duniyabi zindegire zodi tuáñra nizor moksod banai de óite gile, Allah hoódde, "يعذبكم عذابا أليما", tuáñrare añí dordnak azab diyum. Yar fore ki hoiyé? "ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا." Ebbe borabor ayat íba añárálla nazil ói fana óiye. Tuáñrar uore uggúa koum musallot gorí diyum, tuáñrar koum ar uggúa koum bodoli diyum, tuáñra ítarar kessú bigari no faribá. Aziya añárar muntu añárar dec tani ar ekzone loi zargói, añára toñca sairi hañdi hañdi guzori guzori mobailor mazé, "Ó mare, ó bafre, ó bazire, ó boinre, ó bafre, ó mare, ó futle", e in gorí gorí añára duniyare hañdani funai funaiyore añára cómoi háçai felaidde. Allar waste, onorá Allar saite uggúa córi'i amir mukorror goró, tiní dhair bútottu, tiní tonzimor torfóttu uggúa córi'i amir, zibá amire jihad buli hoó, uggúa córi'i amir onorár bútottu uggúa bála alemoré uggúa onorá muntu tiya goráiyore córi'i amir banon, incáallah añára alem íbar zuta boiyum, incáallah. Alem íbare zendilla hédmot gorá fore endilla moidane amolor mazé lamiyóre añára hédmot goijjum. Onorá